Ndayifuna njani abantu ndibulise oba ubavangeli uba uGayi wabashumayeli netafile yakhe. Ndibulise uba uVice wamadodana netafile yakhe. Ndibulise umama umongamelikazi netafile yakhe. Ndibulise oomama unoBhayibhile. Ndibulise oomama bavangelikazi. Ndibulise umama uVice netafile yakhe, oomama bonke. Ndibulise umama uVice wamantombazana netafile yakhe yonke. Ndibulise uBrother Vice weGilders netafile yakhe yonke. Ndithi one way, one heart, one way. Ndibulise kumandwendwe azosixhasa ngale mini yanamhlanje. Ewe, mkhozi kaThixo. Abantu bonke abalapha ngaphakathi nendlu, umlisela nomthinjana ongakwazi usithethela. Ndinibulisa ngegama lomfeli nomvukeli wethu onguYesu Kristu. Ewe. Amen. Bawumongameli, ndisondela apha kuwe. Bakudakade. Ndiguqe ngamadolo ndizozithoba phambi kwakho. Ndithunywa lolu manyano lomama lase-Cape Town West, circuit number 102, ukuba mandize apha kuwe tata, ndizokucelela aba mama. Sihambile tata ekuqaleni konyaka, sahamba ke sangena ehlathini, sanga ngathi sikhangela iinkuni ezineziqobo ezikhulu, ezona nkuni sawuthi sawuzibasa ziwubambe umlilo. Safumana ke pha nejwabasini, yona nto ithi yawufakwa emlilweni atsitsa amanzi, kodwa ngethemba lento yobana amalahle wona awacimi msinya. Size nabo ke tata, naba bahle bame phambi kwakho tata. Sizobacelela ke tata ezi ngubo zabo, ngoba kaloku zigqithe endaweni ezininzi. Kuqala ezibhatyi bazinxibileyo ibililaphu tata, lasiwa kumthungi, wathi kuba naye umntu welizwe, yaye naye uxakeke zezinto zelizwe, kwaye kukho nabanye abathungisa abafana nathi abafike bangamcengi, bathethe into abayithandayo phezu kwebhantyi, konakala intliziyo yakhe leyo, ngoba ungumntu uphila ezantsi apha emhlabeni. Yiloo nto ke tata sithi masisondele apha kuwe sizithobe, sithi uthathe ezibhantyi uzibeke izandla, kwenzela into yobana ze bawuthi uhambu zingabasindi, baqukulele ukuze endlini kaThixo bancedisane nemithwalo yethu ngoYesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Amagama abo nobhala uke wenyuka. Mandixolise bazali. Oomama bafundeka kanje. Sinomama uAnathi Mstumpela, umama osuka kwaNompumelelo. Sibe nomama uNosibabalwe Mdudu, naye umama usuka kwaNompumelelo. Sibe nomama ke uNomasizakhe Mlandu Konjeni, yena usuka eBrowns Farm. Sibe nomama uLumka Mene usuka eDelft. Sibe nomama uLahluma Mthonjeni usuka eDelft. Sibe nomama uSinoyolo Potel usuka eDelft. Sibe nomama uElam Nzambo, naye usuka eDelft. Ootata befundisa abangqongileyo, ootata abavangeli, ootata ososekele, iivayisi zootata abashumayeli nootata abashumayeli bonke, iivayisi zootata amadodana nootata amadodana bonke, mama umongamelikazi, oomama befundisikazi abakungqongileyo, izicimamlilo, amalungu embeko. Oomama ke abangabavangelikazi, oomama bekomiti yolumanyano, naye wonke umntu olapha, oomama, Brother Vice wolutsha nolutsha lwakho lonke, umama uVice woqaqamba noqaqamba bonke. Ewe, Nkosi, mabane. Intsumpa ke yeSunday School, yeSunday School yonke, iifemeli zabamama abathe zinzi apha, iindwendwe zethu ezikhoyo phakathi kwethu, etunenzelanga rhotsou. Tata umongameli, sisondela kuwe tata, sisongele ngelineni emhlophe ezibhala yonke into ekuthiwa sisixhobo soomama ilapha. Andizuyicalula. Xhobo zoomama. Ndiza kuwe ke tata, ndithi phambi kokuba mabazinxityiswe, nizisikelele. Zithungwe ngabantu, kusenekwenzeka uba nemali le kuthengwe ngayo ilapha, kukhona umntu olilayo. Kusenokwenzeka uba bebexhwithana kwangezibhatyi ngeli xesha bezithunga. Mazithi zifika ke tata zisithi wam phezu kwezi nzwakazi, zibe zisikelele. Enkosi tata. Wana Andabhesele abama. Enkosi mama. Ya, siceliwe. Yesu wena ungumhlobo. Masole. Otata umongameli ababulise abefundisi, ootata abavangeli, ootata amagosa esekethe, utata uvice wootata abashumayeli noomama abashumayeli ne-executive yakhe nabashumayeli bonke, utata uvice ababini ootata amadodana ne-executive yabo nootata amadodana bonke, umama imongamelikazi ezisecaleni.